တောင်းပန်တယ်။ Yubak hpyi nem myap raw dat kau nang du jin nga chyalu hte, nding malam lang hte hta na san seng mi ga kangka madu nang re chyu chyu du ma ai. Madu Karai Kasang Wa e, shinggyim kawa ni hpe e hpan tawn da ya Karai Kasang mung nang rai nga ai. Kawa daju sumsing lamu kaw na Karai Kasang nan re hpe anhte kam nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa chyeju hpe anhte shakawn shagrau let, dai ni Karai Kasang jaw ya ai shinggyim kawa ni a laksan shanhte hpe shakawn shagrau ai lam mung galaw ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, ndai kawa la ni hkum ting dep hpe shaman ai chyeju jaw mi. Dinghku a kawa, amyu a kawa, mungdan a kawa, ra kaji ra ba mahkra hpe e woi awn lu ai atsam marai Karai Kasang jaw ya ai re hpe kam ai, ndai kawa ni Karai Kasang jaw ai lit law law nga kaw na, Karai Kasang hpe e nambat langai makam a kawa tai nna rawt jat wa ga, galu kaba wa mu ga, kunghpan wa mu ga, yawng mayawng gaw makam hta e hkridun nna rawt jat lu wa wa gaw, ngang gring ai kawa la ni re, dinghpring ai kawa la ni re, tsawm htap ai kawa la ni byin tai na re hpe anhte kam nga ga ai. Dai chyeju nlang hte Karai Kasang Wa e, ndai kawa la ni hpe shaman ai chyeju jaw ya mi, akyu hpyi dum nga ga ai. Anhte shinggyim, nanhte a kawa ngu ai, gumlau nat kaw na prat wa ni re ngu na tsun ai. Dai majaw, anhte gumlau nat hpe wa ngu na anhte n kam shaga ga ai. Sumsing Karai Kasang hpe she wa ngu na shaga mayu ga ai. Dai rai majaw gaw, ndai Satan ma nat hpe anhte kawa shatai taw nga myit masin mahkra, makam masham mahkra hpe Yesu Hkristu Kasang hta e shaw kabai kau ya nna, chyoi pra san seng ai Wenyi a makam masham, tengman ai, dinghpring ai chyeju makam, tengman ai chyoi pra Wenyi up hkang nna e, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la majaw, asak Madu Karai Kasang kasha ngu nna, yin la hkap la kamsham sai re majaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe chye na hkawn hkrang let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau lu ni byin tai u ga. Dai rai nna, Yehowa Karai Kasang a chyeju hkam la u ga. Chyoi pra Wenyi Yesu Hkristu Wenyi hpe lu la nna, sumsing kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na shaga lu ai agaw hkang, anhte hpe jaw ya sai hpe chye dum chye hprang nna, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta e, anhte shanglawm lu na, hkawm sa lu na shabyin ya mi. Anhte ra rawng gawng kya lam law law nga ai rai timung, anhte a shut hpyi tawt lai ai lam hpe pyi gaw, anhte n chye hti ai, n chye tsun ai, n chye sumru ai let ni, malap mali kau ni hkrai rai saga ai. Anhte malap timung, Karai Kasang n malap na re. Rai timung, anhte a shut hpyi yubak mara mahkra hpe raw dat kau na matu jin nga chyalu matu, anhte lu ga majaw chyeju dum ai. Ra lam mahkra hpe jahkum tsup ya mi. Ngai hpe shaga mi, ngai htan na, ngai kaw hpyi mi, ngai jaw na nga ga sadi jaw ai, ga sadi, anhte lu da ga majaw, dai ga sadi hpe e tut nawng e shagrin ya nga ai hte, anhte hpe awng padang jaw ya ai, yubak ngarai kaw na hkrang shaw moi nga nna, htani htana asak jaw ya sai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn ai akyu ra hpyi ap nawng ga ai chyeju Madu wa sang e. Amen. Kumhpa kaja hkam la ga, hkam la ngut ai ni, kumhpa lu sai ni gaw, yaw shakawn ai, n shakawn jang gaw, tinang shara de, kumhpa lu la ai ni gaw, tinang shara de bai wa du na, kaji ga, chyeju kaba sai. Happy Mother's Day.